Амаинингтә аппаратқәа рымхра, иаҭахозаргьы ацәаухатә ус рақәыршәареи азин рызҭо азакәанпроектқәа ҩба мышқәак раԥхьа аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа апарламент ахь инаишьҭит. Иахьа аҳәынҭқарра азинтә политиказы ахеилак аилатәара мҩаԥнагеит. Уи имҩаԥысуеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Ишәгәалаҳаршәоит, ажьырныҳәа 29 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар Реизара анапхгареи, аилакқәа рхантәаҩцәеи атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩи алархәны аилатәара шымҩаԥигаз. Итема хаданы иқәгылан административтә закәанеилагаразы Аԥсны аҳәынҭқарра акодекси азакәанҭаратә актқәеи аԥсахрақәа ралагалара. Аҳәынҭқарра Ахада адепутатцәа рахь аҳәара ҟаиҵеит ирыдигало азакәанпроектқәа иаарласны ирыхәаԥшны ақәҵарақәа рыдыркыларазы. У нас сложилась тяжёлая ситуация в энергетике. Меры, которые предпринимались, должного эффекта не дали. Требуется принятие дополнительных мер. Суть этих мер состоит в следующем. В части, которая имеет отношение к уважаемым депутатам, к парламенту. Мы будем вносить законопроекты и просили бы вас их поддержать, имеющие отношение к усилению мер ответственности в Кодекс об административных правонарушениях. Там штрафные санкции будут многократно увеличены за деятельность, связанную с незаконной добычей майнинга. Это первое. Будут предусмотрены меры по конфискации оборудования. И дополнительная мера, если это потребуется, если это будет рецидив, это мера уголовной ответственности. Документы поступят к вам в парламент. Это ваша прерогатива. Я хотел бы, чтобы вы это изучили и, не откладывая в долгий ящик, проблему рассмотрели. Иара убри аҽны Аԥсны Ахада имҩаԥигеит аминистрцәа реилазаара анапхгареи ақалақьқәеи араионқәа рхадацәеи злахәыз даҽа еилатәарак. Аслан Бжьаниа излазгәеиҭаз ала, иааидкыланы атәылаҿы афымцамч ахархәара 2019 шықәсазтәи ашықәс иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, ҳазну аамҭазы 21 процент рыла иазҳаит. Уи зыдҳәалоу акриптовалиутақәа рхархәаразы амаинингқәа ахьықәдыргылаз ауп. Аслан Бжьаниа дҵаны иқәиргылеит раионцыԥхьаӡа иаԥҵазарц аҭыԥантәи анапхгаҩцәеи, араионтә прокуратурақәа русзуҩцәеи, амилициа аҟәшақәа реиҳабацәеи, афымцамч ахаҭарнакцәеи злахәыз аштабқәа. Ажьырныҳәа 22 аухаҵәҟьа аштабқәа ԥҵаны аилацәажәара мҩаԥыргеит. Аштаб имҩаԥнаго агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа раан аҿагылара азҭо амаинерцәа ҟалар афымцеихшагақәеи амыругақәеи рықәгара иалагоит. Убри ахыхь ахараԥсагьы маҷымкәа иддыршәоит. Уи аҩыза алыршахоит Аԥсны Жәлар Реизарахь инашьҭу азакәанпроектқәа ирыхәаԥшны адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь. Ажьырныҳәа 28 рзы аҳәынҭқарра азин политиказы апарламент еилакы имҩаԥнагаз аилатәараҿы арҭ азакәанпроектқәа ирылацәажәеит. Адепутатцәа апроектқәа азҵаарақәа рызцәырнагеит, аха аҵыхәтәаны еицҿакны уи иадгылеит. Аилак аилатәара мҩаԥигеит аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ адепутат Каха Пертаиа. Ахәылбыҽха ҳара уи ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Аилатәара алҵшәақәа дырзааҭгыло иазгәеиҭеит атәылаҿы изакәанымкәа акриптовалиута арҳара знапы алаку ауаа аҭакԥхықәра рыццаразы аҳәынҭқарра ахада Аԥсны Жәлар Реизарахь инаишьҭыз азакәанпроектқәа иааиуа Жәлар Реизара аилатәараҿы ишрыхәаԥшхо. Адепутатцәа азыхиоуп ари азҵаара ҭакԥхықәрала азнеира. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.